après avoir souffert, après avoir vécu, tranquille et du néant de l'homme convaincu, tu dis je ne sais rien, mais je te félicite, ô lutteur, ô penseur, de cette réussite. Maintenant, sans regret, sans désir, humblement, bienveillant pour la nuit et pour l'aveuglement, tu médites, tu vas au vent comme une lyre, tu savoures l'azur, le jour, l'astre, et sans lire les papyrus hébreux, grecs, arabes, hindous, tu regardes le ciel mystérieux et doux, et par l'immensité ton âme est dilatée, au point d'emplir de flammes et d'aube un monde athée. Tes jardins sentent bon, et sont tout chevelus de lierre, de jasmin et de convolvulus. Mais fleuris tes lilas, à où mûrit tes pommes, et pendant que le tas tumultueux des hommes crie, abattons, tuons, exterminons, broyons. Toi, parmi les parfums, parmi les rayons, voilà que tu finis et que tu te reposes, vieux, dans une masure et sage, dans les roses.